jasa sato. Hai nai rangsang ni kapang ni takok te Bukhukjwk hai nok no chung mangpli phunuk no ni hai ma phai phiu ka saiman kha o Amchai ge Killa adi block be khobjak U.B Nagar Amchai ni Karai kami won o Karai kami ni thai je 19 tarik o je watui nokbar kabangma phaimani bising boni nukhungu blaina hai baiwi thangmani mangpli chung nok no hai phunuk no ni nai tongo saiman ka o nok phunu bo mungke shanti rada jomatia boni nukhungo no 19 tarik sombar je watui wama baino boni je tongthai tei boni kitchen room nok ganti aboro bebangno kamawi thangka aikaba baiwi thangmani mangpli terek chung boni nukhungo bo bomai ke damage thangka abono bo phunuk na e tola sing phunuk na bisu wana ma singsa tikisa ne bangwisi bo yok siu nai negar di yang na bisu kirma singsa age kwarma ka tong mani phiaba ora jaga na di pura bai thangka ora so borok thulai tongmani phiaba ang tola sing telek lukorok na phunuk nai tola sang thangsnai yandi ge telek phaide uron simi kwa goi phaimani yang chagrade age sujra tongmani phiaba telek orne onslate nogui man khana land slide ung phaimani ha nai negar di yang chagrade uroni simi landslide ung phaimani phiaba broni nok jara sok phaila kono rokom si nuka yok si phiaba ora jaga bo nai negar di pura thang paijai ora golong jak iko broni nok jara tongmani nok sin ro tera jak bo phur thangni kuno guarantee krita watero wala ka o nok paiwi thangsne chung saiman ki telek tola lama phasne sung tai bo phunuk na nugui man kana na de bahke landslide ngoi phaikana o nok bo tiksan bangsi pura ordek is khobja ka abo khana son kisa sawati wala ka nok bo pura sesang thangsnai na di yang ganda gindi bo moro kai jag rok bebak ne thangka tai busung truk phunuk na yang je landslide mone sagoi phasidi blai no wana ma sangsa mai ke ne wati nok bor bi nosto khai klang jak mone orong ke broni nok ganti noi man kani ko buphang kai jak bon nok ganti sujra area tongmani phiaba nok ganti si sini jak liya oro nok tongmani nok ganti pura baiwi thangkha kono rokom si nok yogui tongse bo thangsina bon yagulo yang bo phaide oja nugui man khana ma tui tengki kotorma ule na de tengki tui tengki or kotorma tongmani phiaba abo bo thang paijak na de tui tengki blai kotor tongmani or jaga bo tongmani phiaba mo chowoi iko aborok pura chowoi ses ke or bai thamne tabu tui bo nungjang ni krikha nok bo bai wan naijak blai nu wana ma sangsa nai ne de or rogo pura ma taini tei wati zu kai sarok rola hanke nok rok sesang thangsna tei kesele na hagadi yang sagradi amo thentroi bu phang kotoma naidi amo bu pura khei thangka or sak phegadi telek thentroi bu phang kotoma or tongmuni phiaba koi bi thangka abo bo tei srap sak thangwi phon man o tola rog borok tongkhangke khob danger thaisi or sagradi ma thangni khe tai wati pheke phuijak sine pura phate jak ha le kiri korong lai ja oroni tongthai borok rok bhaike tongsne bhaike sasne sak phega de tengki ro pura ses asa kotoma o nok tola bo te kaise nok tongbo phiaba o tengki asa kotorma bokalai thanga ka te khorok san nok borok sesngai or jaga bo le buphang pura bajak thaichu buphang le kirima samsa ka watei ro bo jaga bo ses khai ro bai mane shanti rada ni noga phadi chung bo be kok samne sai tok na ara phasi di bai ne
Faidi ingke santirada ni nukhung tei boni tanki hondi boni nok landslide ingma tonok mangphle nuguiman kana ani debra gala tak basajak bo making kha bo prongkha abarono boni khokrini sengkhana laina ingke baisagadi nini nok to landslide hakwagui thangmani kuno rokom sinroni nok base wi yoks ke nok ganti to totally thanks paijak tak tanki ro kotomo thung baijak abo bo probosu tarik rogo mahaing kana sagad बुधबार 10 ta rong nai hena salni wo sung uro butu ki tonglai uta apro omo bayu dram ki bai hanta ke nog bilenu nog busu ki tonglai manu tongma sama kotak nog sojak hanta ke sung burong baram basalai ha u bui bunai tong phaibe ma jora ba borok bang ma ke palas kak lai tu nu kar busu ni pala no o sikango jeni ni nok baiboni sikangle ni rog nogo bisingo de tong na phataro tongmuni de phataro tong bayuta joton wa tiba o kiri lai ni bai di thangani hi asung mai hi tong lai mani si gabang mas ung thang ke bai di thangani hi hai buthu ke tong lai la hata joton na yu ke u nu kar bu sojak la ha apar ke nok sokong hata ke ba apar ke halio nok si thang nai hai u palaro hai sap pholo bai yo lai bu phui chaina ruk lai hanta ke aprola ni bu sai bu nogo tongbo joto tong no ke tabo ni nok ganti to puran krei kha o nok ganti thang pro bu nogo ni tong no ganti thang pro ke horo silia horo bai to bu sutaro un khasilia ta hai horo basa lai la ha yang hai nai khlai nai le ha apar ke thung kwak jak hata ke ma thulai lia ble so ke ma tong lai la kiri lai mani ne ke o tak tanki kotomo sang nugun o tanki ke bo pro bai man tanki ba apar bayu u nok sojang ma dinata budbat dinon ke tabo ni nok ganti to ke skri kan ke tabo nang mami ro ke pro sungsai tongkha mami ro ba nok khola ro thapa ro khur sungsai ma ta ko hai bari ro tu ke tabo ni ta hakwa goi phemane abole boi orone elkani neta hojang nai ro emele ro no khobor ro hojaka bro phai nai phemater to phai akro mi apro le phai tang bai bo sung nok ri ba sir la liata ha lama haya bung tong ba lama ro haya ba phai be ma liata ke tabani nok no to sang nugui man ka mote be sawate rok phaikan kni nok to pura thang paisine pura ha si reke eng tong sim ke o bono nar gone bangwile bom hai wan song tong na ni bon to ma hi sas nai bo ang sa sirang liya ya ke ni nok nar gone bangwile o ta ka senang nok ka tal tangja kanuk ma bo pura thang te sim kan ka abo le bom hai ke safety khlai nai ba sabarok na nang sahajarok sawan de musuk ma hai ing thang man kisaba musuk la hai ta सरकारनि थानि राव मुसु हाका सरकार जदि नैसि नक बु नस्तং हाखुं नैसि मारक नाय हाबा सरकार गो मुसु हाका नि रक तमा ताक तमा सामुखाय नक सालाय तंग मने नुखु जों हाय हाजिरा बुनि अर सालसा थाङो माइरं पाइ तबो साउ के जोंबा जाय तंको दिन जे मामानि आसुको के जरा एमएलए रकनो फाइबै सुबासु मुसुक ब्लेना रुम हाइबरानो ककसाबना सुबासु नगाबु जोंना सुबा जादि जोंबा खाकाय तंका अंकनि बं पाइथाव सागु शान्तिरादा पारा करय के नि जे डकुमेन्ट तमर रेशन कार्ड रक्त देत रेशन कार्ड त रेशन कार्ड बीपीएल दे बीपीएल खनावै मानखना बुखुकजोक नि नुखुंगबो माहायनो कन्डिशन ताइसिं सिं नगना फुनुका माइकनो ओ आमसायो बिलाइनो जागा थाइगोनो माइकनो नक बाइजाक माने गोबां मा दङ फियाबा बरक साबना आसाया आबो कायसा नक टांनाव निके बिलाइनो कठिन फियाबा ताबक माइ परिस्थिति इंजाक लुकरकनि बागु साबो सोबा फाइनाय आबो जारा गभर्नमेन्ट प्रशासन टंनाय रक निरग नगुइ तंखांके मांफ्लेनि बिसिंति ब्रं नाव फाइबि विजिट खाइफैजादि आबो नचिनि रिक्वेस्ट जतने थानिबो माइकनो जों गाहाम हामिया लुकरकनो जों मांफ्ले फुनगुइ तंगो तै जत नाय तंनाय रनो हाइन हाय जतनो हामबाय।